тижня. Не. Видно. Браво. Все? Браво, видно. Супер. Браво. Браво, супер. Видно. Да, отлично. Браво. Да, браво. Видно. Да, супер, отлично. Рідна. Супер. Рідна. Браво. Я. Рідна. Рідна пунча отлично. Браво! Видно. Браво! Отлично! Видно. Браво! Я, видно. Видно? Браво! Видно? Браво! Браво! Видно?
Ringa. Super. Bravo.
Lügner. Lügner. Okay. Okay. Hopp. Lügner. Tschüss. Lügner, bitte. Hallo? Ja.